قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю Мухьаммад цӀе йолу, Дала вайна тӀаьххьара ваийтина волчу Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дахарх лаьцна йолу передача. Вай долчу тахана веана, вай студи хьаша ву Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Дела марша. Яханчу передачехь вайшимма дийцира Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхин дӀа хӀума а ца хилла, шен некъа тӀера и вала а ца ваьлла, оцу Маккин элаша цуьнан асхьабашна тӀехь таӀзар дан доладар. Цул тӀаьхьа Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен асхьабех цхьаберш, вай юкъаралле хьал цхьа жимма тодаллалц, айбадаллалц, Хьабаши, Эфиопи гӀоьнаш цигахь нийсонна тӀехь волуш бакъо еш паччахь вара аьлла, цо шен асхьабаш цига хьовсабар дийцира вайшимма, юха царна цигахь хиллачу паргӀатонех лаьцна. Ткъа тахана вайша виссинчуьра кхидӀа дийцахь и дахар, дош ду-кх хьоьга хӀинца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда массарна. Къурайши эли, Къурайши Маккахь болу керста нах, оцу бусалба нахана ницкъ бина, уьш цига дӀа а бахана, царна йолуш йолу паргӀатонийн хабарш шайна хаза доьлчи, тӀаккха пайхамаран асхьабашна оцу Хьабашойн махкахь, Эфиопехь царна йолу паргӀато, церан паччахьо Наджашис уьш тӀелацар, царна цо тешам балар, оцу махкахь цо уьш ларбеш Ӏуналла дар шайна гича, и хабарш шайна хезчахьа, цигахь царна тем буй, цигахь царна бисса, мохк а, Ӏадахар а, паргӀато, Ӏуналла карийна шайна хиъчахьа, царна цигахь тешам буй хиъчи, къурайший гулбелла, вовшийн дагабевлира боху цара. Ах дага а бевлла, ши стаг вахийта барт хилла-кх церан эцца махка Наджаши паччахьан тӀе а, вай шиъ стаг вахийта веза хаза, гӀора а долуш, онда а волуш, бийца мотт болуш, шиъ хоржур ву вай, и нах а галбаха, и пайхамаран асхьабаш шайн динах бохо, оцу махкара уьш ара а бахийта, хӀунда аьлча уьш царна цигахь тем хилла, уьш цигахь тешаме бу, царна цигахь зулам дац, аьлла шиъ а, Ӏабдуллах ибн Аби РабиӀат а, Ӏамр ибн ал-Ӏас ибн Ваил, и ши стаг а дӀахьажийна-кх цара оцу махка. Иштта барт хилла. Цул тӀаьхьа цига воьдуша паччахьан дала совгӀаташ хила дезар ду аьлла, паччахьана, паччахьан гондӀа и паччахь эрмалойн дин тӀехь хилла, Ӏийса пайхамарна тӀаьхьа богӀуш болчерах. Цуьнан мазгӀуршна гулдина, совгӀаташ гулдина, уьш делла цара, уьш эций дӀагӀо аьлла. Иштта Абу ТӀалибан тӀаккха и хӀума хааделчахь, Абу ТӀалибса цара циге совгӀаташ дӀахьуьйтуш дуй хиъчи, тӀаккха шен кӀант а, кхидолу шен гергара тайпана нах царна юкъахь болу дела, зударий, бераш йолу дела цаьрца, делахь жимма оцу Наджашичун дог кӀадлур дацара те, цо дика деш долу дикий, цо, тӀаккха церан ларбар, Ӏуналла дар цуьнах лаьцна байташ олуш, цунна и дӀахазийта, цуьнан дог кӀаддан, иштта байташций цунна хабар дахьийтина-кх: «ألا ليت شعري كيف في النأي جعفر وعمرو وأعداء العدو الأقارب». Делахь, хиъна делира-кх суна, муха ву те оцу геначу махкахь сан кӀант ДжаӀфар, цуьнца волу Ӏамру, оцу мостагӀчун готтур чӀогӀа мостагӀий, цуьнан гергара хилла болу нах а, ша берриге уьш эцца генахь уьш муха бу те аьлла, байт элира цо. «وهل نال أفعال نجاشي جعفر», оцу Наджаши паччахьан дика белхаш сан кӀант ДжаӀфаре кхаьчний те, «وأصحابه», цуьнан накъосташка кхаьчний те, «أو عاق ذلك شاغب», я новкъарло еш цхьаъ ву те сан берашна, сан вешин кӀант гондӀа хӀиттина, накъостий хилла дӀабахана болчу цуьнан накъосташна, гондӀа, цунна гӀо тӀе ца кхачийта, паччахь дика тӀе ца кхачийта, новкъарлонаш еш нах бу те. «تعلم أبيت اللعنة أنك ماجد», Дала неӀалтан гена ваккхийла хьо, хӀай Наджаши, иштта лоруш олуш хилла боху цара оцу махкахь, паччахь лерам беш, олуш хаза дош хилла, и неӀалтан гена валийла хьо олий. Хьуна дӀахаалахь хьо комаьрша сийлахь эла хилар, «كريم فلا يشقى لديك المجانب», хьоьгара гӀо лоьхуш, хьан агӀо лоьхуш веана волуш волу стаг хьуна гергахь дакъаза волуш воцуш сийлахь эла ву хьо. تعلم بأن الله زادك بسطة وأسباب خير كلها بك لازب. Дала дикангахь, шортангахь сов ваккхийла хьо, дерриг диканаш хьоьга, диканаш хьоьгара довлуш паччахь ву хьо. وأنك فيض ذو سجال غزيرة, шорта диканийн да ву хьо. ينال الأعادي نفعها والأقارب. Гергарниг, генарниг, ша верг, мостагӀа верг, уллера верг, массо а хьан диканийн, хьан пайдийн кхочуш оццул дика, комаьрша паччахь ву хьо бохуш, оцу къурайшаша и барт бина шена хаа белчахь, царна иштта байташ яхьийтина цо, оцу Наджашичун дог кӀадлур дац те, цо уьш хӀокхаьрга хьа ца луш Ӏад буьтур бац те оцу махкахь аьлла. Иштта пайхамар хӀусамнана йолу Умму Салмат, Дела реза хила цунна, вай нана ю иза, цо дийцина, шаьш оцу Хьабашойн махка диссинчу хенахь чӀогӀа дика Ӏуналлий кӀеллахь дара шаьш, Наджаши паччахьо лардеш дара шаьш, дин маршо яра шайн, Далла Ӏибадат дора шаьш, АллахӀ Далла ца там беш стаг вацара шайна, цкъа а ца деза дош оцу махкахь болуш бахархошкара ца хазара шайна. Къурайшийн элашка и хабар дӀакхаьччу хенахь, иштта барт бина ши стаг ваийтира цара шаьш хьадеха. Наджашичун уггар цунна хазахеташ долу Маккара парталех, хаза духарех духарш даийтира цара, уггар тоьлла хеташ дерг хӀун дара аьлча, Маккара цӀокарчийн неӀарш чӀогӀа хеташ хиллера цунна. Цунна и дукха цӀокарчий гулдина, цхьаьллиг цхьа оцу Наджаши паччахьан гондахь цуьнан дагавуьйлуш болчу шурах, мажлисе ховш болчу цуьнан мозгӀарех, батӀарех, цхьаьллиг цхьаъ цунна совгӀат кечдина бен ца вуьтуш, иштта даккхий совгӀаташ дохьуш, Хьабашойн махка баьхкира цара. Веара и ши стаг, Ӏабдуллахьи Ӏамр ибн ал-Ӏас. Цара аьлларг хӀун дара боху пайхамар хӀусамнанас, Ӏалайхиссалам, Делан салават-салам хуьлда пайхамарна, омра дина хилла оцу къурайшаша, оцу шина стаге хӀун аьлла хилла? Цхьаьллиг цхьа мозгӀар ма виталаш совгӀат далаза. Наджашичуьнга къамел дале хьалха оцу мозгӀарийн молланийн дог кӀадделаш. ХӀунда аьлча аша ма-доьлхура паччахьна тӀе а дахана цуьнан къамел дичахьа, и шуна дуьхьал вала там бу. ГӀо даккха стаг хир вац шуна. Хьалха цуьнан мажлисе мел хууш волу молла, мозгӀар талла а тале, цунна совгӀат а лой, цуьнца къамел де. Цул тӀаьхьа бен Наджашина тӀе а гӀой совгӀат дӀа ма ло. Оцу Наджашичуьнга хатта, деха цуьнга, вай нах хьало алий, тӀаккха оцу Наджашичо тӀе а кхайкхина, оцу пайхамаре, пайхамар асхьабашка, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел далле хьалха, цуьнан ка дале, оцу Наджашичун мозгӀарш къамел динчул тӀаьхьа тӀе а гӀой, и совгӀат Наджашичуьнга дӀа а лой, дика ду, ас иштта тӀе а кхайкхина, со вистхир ву аьлла, цуьнан ка ца долуьйтучу кепара, цуьнга и хьа а беха и нах аьлла. ХӀунда аьлча къамел дичахь, вукхеран къамеле ладоьгӀчи, тӀаккха шайн арабаьккхина некъ галбаларна кхуьуш. Иштта ара а ваьлла, оцу Наджаши волчу веара и ши боху, шаьш дара хьуна боху, готтур дика хьошаллехьа, цхьа дика хьеший дина, оцу Наджаши паччахьо шайн махка диссийна дара шаьш. ТӀаккха и ши стаг массо а мозгӀар волчу совгӀат эцна тӀе вахара и Ӏабдулла ибн Аби РабиӀат а, Ӏамр ибн ал-Ӏас, и ши стаг а, массаьрга совгӀаташ луш, хӀора мозгӀарна тӀе воьдуш вара, иза хӀора мозгӀаре къамел дора цаьршимма. Шу махка веана, хӀокху паччахьийн махка воьссина тхан кегий нах бу. Тхан махкара. Сонта бу уьш. Шайн дай дитина ца, дин, дай дин дитина бу уьш. Шу дин чохь бац уьш, я тхан дин чохь бац уьш. Керла дин ду цара деанарг. Тхуна а ца девза и дин, шуна а ца девза уьш. Тхо тхайн наха, тхайн элаш, сийлахь болчу наха, церан гергарчу наха шуьга дехаре дахкийтина ду. И нах хьалахьара аша аьлла. ТӀаккха оха паччахье къамел дечу хенахь, гӀо дахьара аша тхуна, бакъ шу и ши стаг а, шайн къам ма дика девза хьуна оцу шина стагана, хӀай паччахь, ахьа оцу шина къонахчо бохург, оцу шина геланчо бохург дан деза алий, цуьнга ишар а дай, иштта и паччахь тхоьга хьа а ваккхахьара аша аьлла, оцу хӀора мозгӀаре къамел деш, хӀума дира цара. ТӀаккха церан нахана уьш дика а бевза, тӀаккха шаьш дуьйцуш дерг дика кхеташ бу, шаьш уьш аьшнаш беш сакхташ, церан сакхташ дагардечу хенахь, церан нах бу хӀо шина стагана дика хаьа, хӀай паччахь, дӀалахьара ахь и нах алий, шайна гӀо дахьара аша аьлла, оцу паччахьан мажлисе хезаш болу цуьнан мозгӀарш къамел дира оцу шина къурайшаша ваийтина волчу шина геланчо. Цул тӀаьхьа и къамел динчул тӀаьхьа Наджаши волчу паччахь волчу а веана, и дӀаделира цаьршимма цунна деана долу совгӀаташ, къастийна дерш. Оцу Наджаши паччахьо и совгӀаташ къобалдира. Цул тӀаьхьа Наджашичуьнга цаьршимма къамел дира: أيها الملك، إنه قد ضوى إلى بلدك منا غلمان سفهاء فارقوا دين قومهم ولم يدخلوا في دينك وجاءوا بدين ابتدعوا لا نعرفه نحن ولا أنت، وقد بعثنا إليك فيهم أشراف قومهم من آبائهم وأعمامهم وعشائرهم لتردهم إليهم. ХӀай паччахь, хьан махка, хьан пачхьалкхе тхан сонта кегий нах биссина, шайн дай динах къаста а къаьстина, хьан дин чохь боцуш я тхан дин чохь боцуш, цхьа керла шайгара дин дохьуш баьхкина, тхуна а ца девзаш, хьуна а ца девзаш. Церан наха ваийтина ши геланча ву. Церан дайша, ден вежарша, тайпанчу наха тукхамо ваийтина, и нах хьалахьара бохуш хьоьга доьху цара. Оцу нахана и шайн нах дика бовзар, царна шаьш, царна буьллуш болу бехк, церан дагардеш долу сакхташ дика хаар хьуначул дика бовзар, и тхан нах хьалахьара ахь, аьлла, элира. Ткъа Нажашечунна боху оцу пайхамаран хӀусамнанас, Дела реза хила цунна, оцу Нажашечунна чӀогӀа ца дезар баха, и нах хьабехар оцу нахе къамел далле, цаьрга вист ца хуьлуш, и нах цаьрца къамел ца деш, чу ца балош, сиха уьш шаьш биссинчу махкашка, хӀусамашкара уьш хьалахь бан, кеманаш, хин кеманаш тӀе а боттий, хӀурд кеманаш тӀехь шайга хьалахьара аьлчахь, цунна и чӀогӀа ца дезар баха. ХӀунда аьлча Нажаши нийсо еш хилла. ТӀаккха гондахь болчара элира баха: «ХӀай паччахь, и бакълуьйш бу и ши геланча, царна шайн нах дика бевза, ахь уьш дӀабала беза, уьш шайн махка дӀабахийта беза», аьлча, Нажаши тӀаккха оьгӀазвахара. Ша цаьрга вист хилале шега уьш дӀа хӀунда ло аьлла баха. «Ла валлахӀи, Делаца чӀагӀо ма йо, ас лур ма бац уьш. Ас дӀалур бац оцаьршинга уьш. Со сайна тӀебиссина болчу нахана ямартло йойтур йолуш вац. Соьгара Ӏуьналла лехна, соьгара агӀо лехна, сан куьйгалле кӀел биссина, соьгара гӀо лоьхуш, сан махка биссина тешам лехна болу нах, ас ямартло царна йийр яц. Со кхечерал хаьржина цара, дуккха а паччахьаш бара, пачхьалкхаш яра, масийтта пачхьалкх хадош, къаста а вина со, Нажаши паччахь, Хьабашат латта къастийна, Эфиопа, хӀокху метте бисина уьш, цундела цаьрга хатта а ца хоттуш, царна луучунна тӀера а ваьлла, хӀокхунах ладегӀа, ас уьш дӀабелча и ямартло ю. Со ямартлонан да вац. Цкъа ас уьш хьакхойкхур бу. Цул тӀаьхьа хоттур ду ас, хӀокху шина стага дуьйцург хӀун ду. Динах а бевлла, керла дин дохьуш, Дела реза воцуш долу, цхьанхьа а тхуна а ца девзаш, я царна а ца девзаш, вайна а ца девзаш долу дин дохьуш уьш баьхкинехь, тӀаккха вай уьш дӀалур бу. Оццул уьш вон нах белахь. Бакъ ду, оцу тӀехь боцуш, нийсонан тӀехь, кхечу дин тӀехь, цара ца бохучун тӀехь уьш белахь, ас уьш цаьрга дӀалур бац, ас уьш ларбийр бу, сайн агӀо хир бу царна сан агӀо, хаза Ӏуналла а дийр ду ас церан, сан махкахь уьш Ӏаш даим мел бу аьлла. Цул тӀаьхьа оцу пайхамаран асхьабаш тӀе геланча вахийтира Нажашис. Цул тӀаьхьа и геланча тӀевеача, пайхамаран асхьабаш гулбелира, вовшашка элира цара: «Геланча хьа ма веа, паччахь геланча тӀекхаьчна. Делахь, хӀун ала деза те вай оцу паччахье, хӀун эр ду те вай? ХӀинца ма йоккхачу кхеле кхойкхуш ду вай. Галдовлахь, цхьа дош тӀехь нийса дерг ца хилахь, Дала тавфикъ ца лахь, цу хьалехь вай дӀалахь, ма къиза хьийзор ду вай», аьлла, холчухӀиттира уьш. Оцу дин жоьпалла дерриге шайна тӀехь ма дисна. Шайна тӀехь дисна. ТӀаккха пайхамар юкъахь вац, Ӏалайхиссалату вассалам, генахь ву. ТӀаккха элира цара: «Делора, вай хӀун эр ду хьуна?» аьлча, «Вайна хууш дерг эр ду-кх. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийнарг эр ду-кх. Цо вайна хьехна, омра диннарг эр ду-кх. ХӀун вайна хилахь». Иштта Нажашичунна тӀе а баьхкира уьш, тӀебаьхкичахь Нажашис шен мозгӀарш хьакхайкхира. Цара шайн тептарш даржийра, шайн жайнаш. Оцу Нажашис гондахь даржа а дина, охьахевшира уьш. ТӀаккха цо цаьрга хаьттира, паччахьо: «ХӀун дин ду аша шайн къомах дӀа а къаьстина юкъадеанарг? Сан дин чу ца даьхкина шу сан махка даьхкича, я церан динехь а дац шу, я цхьа а вайна девзаш долу дин дац аша лелош дерг», аьлча, Джаъфар ибн Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб воӀ Джаъфар Ӏелин ваша вистхилла-кх. Цо элира: «ХӀай паччахь, كنا قوما أهل جاهلية, бусалба дин доцуш, тилар, бодане хилла йолу заман чохь хилла нах дара тхо. ЦӀунашна, жӀаршна Ӏибадат дора оха, урс хьакхаза къинъелла йолуш йолу хӀума яара оха. Ирча даккхий къинош, зинаш, кхидолу даккхий къинош дора оха, гергарлонаш хедадора оха. Тхайх теша а тешна, тхайн махка воьссинчу стагана ямартло йора оха, Ӏуналла дика ца дора оха. ЧӀогӀачо гӀийланиг ваара тхоьх. Иштта оцу зуламаш тӀехь дара тхо, Дала тхуна юкъе тхоьха а волуш элча ваийталц. Оцу элчан тайпа а довзара тхуна. И бакълуьйш хилар хаьара тхуна массарна, цуьнан тешам а бовзара тхуна. И даккхийчу къинойх, кегийчу къинойх, вон мел долу оьздангалла доцучу хӀуманах и ларлуш хилар хаьара тхуна. Цо тхо Деле кхайкхира. Делан дине кхайкхира цо тхо. Дела цхьаъ варе кхайкхира цо. Далла Ӏибадат даре кхайкхира цо. Тхан дайша оха лелош долу дин, цӀунашна, тӀулгашна, жӀаршна Ӏибадат дар Ӏаддитаре кхайкхира цо тхо. Бакъдерг дийцаре кхайкхира цо тхо. Тешам кхочушбе аьлла омра дира цо. Гергарлонаш хиттарца омра дира цо. Шайна тӀе стаг воьссичахь, хьаша-да воьссичахь, я нехан махкара веана стаг, шаьш Ӏуналла дийр ду аьлла тӀелаьцнехь, шайн даш дай хиле, оцу шайна тӀе воьссина волчу стеган Ӏуналла де, элира цо. Хьарамчух долчу хӀуманех, цӀий Ӏенорах духкхета аьлла омра дира цо. Тхоьга даккхий къинош леладарах нехӀи дира цо. Харцдерг ма дийца аьлла дихкира тхуна. Бай даьхний ма даа аьлла дихкира тхуна. ЦӀена хила болу, оьздангалла хила болу зударий, нахаца дезаш бу аьлла, цӀераш йолаяр ма леладе аьлла, царна тӀехь цӀе кхолларх, и дихкира тхуна, амр, нахьи дира тхоьга. АллахӀ Дала Шена Ӏибадат де аьлла, омра дира тхоьга. Делаца накъост ма лаца аьлла, омра дира тхоьга. Ламаз, марха, закат аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба динехь шайна дийцина долу и гӀуллакхаш дерг дагардира. Иштта оха, и цо тхайна и дика хӀумаш хьехча, цуьнга ийман делира оха, оха и бакъвира. Цунна тӀаьхьа а дезира тхо Делера цо деана долчу Къуръан тӀехь. Оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дира оха, шенна, цуьнца накъост ца лецира оха. Дала тхайна хьарам динарг хьарам дира оха. Дала тхайна хьанал динарг хьанал дира оха. ТӀаккха тхан нах тхоьца гамбелла тхуна тӀаьхьавелира. Тхуна таӀзар делира цара, тхо хьийзийра цара. ЦӀуьнашна Ӏибадат даре духа дерза, АллахӀ Далла Ӏибадат дар Ӏаддита аьлла хьовзийра цара. Тхо, оха жаьхӀил заман чохь боьха лоруш долу хӀумаш, даккхий къинош хьанал деш хир дара тхо, юханехьа уьш хьанал де элира тхоьга. Уьш цӀена лара бохуш хьийзадора тхо оьздангаллица доцуш долу хӀума. Ницкъ бира цара тхуна, зулам дира цара тхуна, гатто йира цара тхуна. Тхуна, тхан динне юкъабуьйлира уьш, тхан махкара арадевлира тхо тӀаккха. Хьо кхечерал, хьан нийсо чӀогӀа хетта, хьо паччахь, хьан махка дахка, хьан пачхьалкх хаьржира оха. Хьоьгара Ӏуналлий, хьан агӀон кӀел дахка лиира тхуна. Хьоьгара дог дехира оха, хьо волчу тхан махка диссичахь тхайна зулам ца даре. ТӀаккха Наджасис элира: Оцу Делера, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанчу динах цхьа а хӀума дуй хьан суна дийца аьлла. Къалат, тӀаккха пайхамар хӀусамнанас баха, Умму Саламас, Дела реза хила цунна, ДжаӀфарс элира баха, дера ду. Факъраъху Ӏалай, дешахь суна, элира Наджашис. ТӀаккха Каф, Ха, Я, Ӏайн, Сод бохуш долу Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьне тӀе валар Марьямех лаьцна долу, и сурат Марьям ду-кх иза, иза цунах лаьцна, цуьнан корта бийшира, дех и сурат дийшира. Наджаши вилхира. Маж тӀадийра цуьнан дукха вилхина. Гондахь болу молланаш билхира, мозгӀарш билхира, шайн жайнаш хьалха дехкина тептарш тӀадаллалц билхира уьш, хӀунда аьлча оцу церан динехь ма-хиллара и Ӏийса-пайхамар оцу Марем кийра лаца валар а, да воцуш иза, тӀаккха и шен къоманна тӀеяр а, царна девзаш долчу кепара оцу сурат Марем чохь Каф, Ха, Я, Ӏайн, Сад аьлла дӀадолуш долу сурат ду иза. Цу чохь и дийшичахь чӀогӀа билхира уьш, ладуьйгӀира цара, цул тӀаьхьа оцу Наджашис элира: «Валлахи, ас чӀагӀо ма йо, хӀара Ӏийса-пайхамарс деанарг, и эш дуьйцург цхьана очкъа чуьра хьадаьлла ма ду. Хьан дӀавало ши-шиъ. Дела лур вацара оха шуьга, хӀара къам шуьга дӀалур ма дац оха», аьлла, я со волчу махка хьош мел бу ямартло йойтур ма яц ас хьан аьлла, и шиъ вухатоьхна дӀавахийтира. ТӀаккха аравелира и ши геланча, Къурайш ваийтина волу и Ӏабдулла, и Ӏамр ибн ал-Ӏас. Ӏамрс элира: «Дала мукъалахь, ас чӀагӀо ма йо, кхана оцу пайхамар асхьабийн тоба йохор йолуш, уьш хӀаллакбен болу хӀума ойла а йина, и дохьуш вогӀур ма ву со, хӀинца кхин хӀилла дийр ду ас царна кхана», аьлла, дика ойла а йина, ша кхана юхагӀур ву паччахьна элира. Ӏабдулла ибн РабиӀас элира бах, и ларлуш вара бах, вукхула делахь, ма дехьа хӀума дац. ТӀаккха вайшинга оцу къамело, оцу Наджашин, уьш вайшинга дуьхьало ца елели, оцу тӀехь вай и эша а ца вели, пайхамар асхьабаша вайга хьа а ца бахабели, уьш цӀа а ца берзабели. ХӀинца шолгӀа тӀе вахчахь вай гергарлонаш ма ду, цуьнан нах ма бу, оцу нехан нах вай цӀахь гергара нах бу, тӀаккха вайна юкъахь питана хир ду, церан нах вайна дуьхьал бевр бу. ХӀума дац, Ӏад витий вай, битий вайшимма уьш аьлча вукхура: «ХӀан-хӀа, Дала мукъалахь, кхана тӀе а вахана, и Ӏийса-пайхамар, и Марем кӀант Ӏийса Делан лай ву бах цо». Оцу цара деана долчу динехь оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха эш ма боху, Дела ву ца бах цара иза. Лай ву олу цара, лай бохуш сийсазвеш олуш ду, тӀаккха хьайн динехь ахь вазвеш хилла волу Ӏийса, цара Дела ву аллал вазвеш волу Ӏийсах лай ву муха бохуьйту аша, и бохуш нах бу-кх хӀорш аьлла, гучубохур бу ша уьш кхана. ТӀаккха хуур ду хьуна царна аьлла, Ӏуьйранна вахара бах и Ӏамр ибн Ӏас. Цо элира: «ХӀай паччахь, оцу наха хӀун бах хаьий хьуна, оцу ахь хьан ца луш болу? Марем кӀант Ӏийсагахь ма доккха хӀума бах цара, ма доккха дош дуьйцу цара, хаьий хьуна. Баха а бахийта, хьо ца тешахь, цаьрга хатта, хьабала бе», аьлла, тӀаккха геланча а вахана хьабалийна хаьттича, и меттахь кхерабелла хилла, хӀунда аьлча шаьш бохарна кхерабелла делахь, хӀинца баккъалла юха кегош ду хьуна вай, хӀинца хӀокхахь кӀелхьара ца довлахь, ма доккха хӀума хир ду, зулам хир ду-кх вайна аьлла, юха гулбелла, вовшийн дагабевлчахь, хӀун эр ду вай Ӏийса хьокъехь аьлча, дера эр ду Дала аьлларг. Къуръан чохь вайга деанарг, пайхамар вайга дийцинарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайша хӀуъа хилахь, и дӀаэр ду-кх вай аьлла, барт хилла, иштта паччахьна тӀебаьхкира уьш, паччахьо элира: «Ӏийса хьокъехь, Марем кӀант Ӏийса хӀун олу аша?» аьлча, ДжаӀфарс элира тӀаккха, Дела реза хила цунна: «Оха дера олу, пайхамар тхайга деанарг, хӀува Ӏабдуллахь олу оха, ва расулуху олу оха, ва рухьуху олу оха, ва калиматуху алкъаха ила Марьям ал-Ӏазра ал-Баттул олу оха. Делан лай ву, Дала ваийтина Делан элчий ву, Делан са ду, Дала да воцуш кхоьллина волу дела, шен сих са делла боху, сийла деш цуьнан. Цуьнан дош ду, хила аьлла, хилийтина ву Делан ницкъаца. Марьяме Дала тесна дош ду, хьо хила аьлла. ТӀаккха ша цӀена хила йолчу Марьяме аьлла, и дешнаш олу оха аьлчи, Наджашис лаьттах куьг туьйхира, оцу латтара цхьа гахьа а эцна, цо элира: «Делора, ас АллахӀ Делаца чӀагӀо ма йо, оцу Марьям кӀант Ӏийсас дийцина долу хӀума, ахь дуьйцуш долу хӀума цхьаъ ма ду, ахь дуьйцург хӀокху гонал тӀехдаьлла долчу цхьаъ ма ду», аьлла, дехьадаьлла ма дац аьлчи, оцу гондахь болу мозгӀарший мерчахула реза боцу мох туьйхира цо, гӀам гӀиндира цара, и хӀун ду хӀинца хӀокху паччахьо дуьйцург аьлла. ТӀаккха цо элира: «Эш мел мерчахула узурш дахь, эш мел гӀум гӀим дахь, хӀокхара бохург бакъ ду, шу дӀагӀо, шу шайн маттахь شيوم بأرض аьлча, тешаме ду шу, шайн ма-тов дӀагӀур ду шу, нагахь санна цхьана дас хӀокху сан махкахь шуна Ӏоттарехь, я шу аьшнаш дахь, шуна цхьаъ лехь, токхур ма ду цо. Декхар гӀур ву иза, гӀуда тухур ма ду ша цунна», аьлла, кхузза и дош элира цо. Нагахь санна шуна цхьана даса махкарчу вахархочу новкъарлоехь гӀуда токхур ду цо. Кхузза. Суна сайн дашо лам бан белчи, шуна цхьана дена зулам дойтур долуш, цатам бойтур долуш вац. Охьа бист кхаччалц шуна и Ӏоьттина шуна цатам бойтур болуш вац ша аьлла. Иштта и къамел дина, хӀара шайн совгӀаташ дӀаэца эш, суна шу совгӀаташ ца оьшу аьлла, и Къурайш ваийтина и ши таг дӀавахийтира цо, дуй биира цо: «فوالله ما أخذ الله مني رشوة حين رد علي ملكي». Соьга сан паччахьалла Дала юхадерзочу хенахь, жима волчу хенахь, цхьа девнаш хилла хилла, иза хьахор ду вай, цуьнан да вевзаш, хӀара дан махках ваккха а гӀоьрташ. Дала и сан паччахьалла, сан хьакъ, сан дегара хьадогӀуш долу, и суна хьалучу хенахь, Дала соьгара иза кхаъ эцна делла дац, взятка эцна делла дац. Цундела ас оьцур яц цхьаьнггерий. Эш шу суна шайн дагахь кхаъ белла, взятка елла, хӀара нах дӀабига гӀерташ бу. Дала сан халкъ суна муьтӀахь дина дац, нахана со муьтӀахь хилийта. Со шена муьтӀахь хилийта муьтӀахь дина ду, аьлла, и ши таг тӀаккха сийсазвина, цо шен махкара араваьккхира. Оцу пайхамар хӀусамнанас боху, Делан вазлур, дуй биира цо, ма хазачу Ӏуналлица, ма хазачу машарца, машаре дехира тхо оцу махкахь тхаьш цӀа дерзалц аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа къонах веана хилла, уьш бабошца оцу махкахь, оцу Хьабашица махка, оцу Наджашичунца паччахьалла къовса. Дуьхьал ваьлла, цул тӀаьхьа гӀайгӀане хилла пайхамар асхьабаш цигахь болу. Цкъа а оццул гӀайгӀане хилла дацара шаьш бах, хӀунда аьлча и паччахь вохийчи цунна дуьхьал гӀаттам хилчахь, тӀаккха шайна веанарг мила ву хуур дац, и дуьхьал ваьлла шаьш юкъа оцу махкара дохор кхуьуш дара шаьш бах. ТӀаккха тхан хьакъ ца девзаш, тхуна а ца вевзаш, Наджашичунна санна тхо довза а ца девзаш волу и гӀаттамча хьалагӀеттира, тӀаккха Наджаши цунна эскарций тӀе а вахана, Нил юкъахь, иштта юкъахь а долуш, тӀом хӀоьттира церан. ТӀаккха пайхамар асхьабаша делахь, тӀом бу бах, эццахь дуьхь-дуьхьал хӀиттина эскарш ду, оцу Наджашичун эскар цунна дуьхьал ваьлла гӀаттам айина таг ву, эццара вайна хӀинца новость келла хабар дохьур долуш цхьа а вуй те цига талла ваха мел ваьхьар вала аьлча, Зубайр ибн Ӏаввам ша гӀур ву аьлла. Цара аьлла, хьо жима ву-кх хьо, оза ву-кх хьо аьлла, тӀаккха гӀур ву ша аьлча, и жима велахь цара хӀун дина цунна, цхьа лежиг чу мох тоьхна, и дуса а дуьсина, цуьнан онда ву моттийта накхий чу дина, цу тӀехь тасбихь даьккхина, субхьаналлахӀ аьлла, Нил йисте и тӀом адам, и эскарш дуьхь-дуьхьал долчу а вахана, ша онда таг ву моттийта. Царна юкъе а вахана, иштта хӀун ду дац хьажа, цӀа веана иза. Иштта шаьш дӀа дира цунна бах пайхамар зудчо, радияллаху Ӏанха, тӀаккха иштта толийта аьлла, шен махкахь цуьнан паччахьалла чӀогӀа хилийта шаьш доӀа деш дара. Иштта шаьш Ӏаш долуш, доӀанаш деш долуш, юха шаьш вахийтина волу Зубайр цӀа веара бах. ТӀаккха шен бедарцун, бедарш текхош, къегаш геннара хьавогӀуш гуш вара бах. «ألا أبشروا, даккхий де, де, кхоэла хила», элира бах. Наджаши тоьлла шуна, Дала цуьнан мостагӀа хӀаллаквина шуна, цуьнан махкахь Дала цуьнан паччахьалла чӀагӀдина шуна аьлла. Эццахьчул даккхий дина дацара шаьш бах. ХӀунда аьлча шаьш оццул и Къурайш ваийтина ши таг дӀа а хьажийна, паргӀат девлчхьана гӀаттам баьлла, паччахьна дуьхьал эскар, адам гӀаттина, кхо-диъ цхьа питанча а гӀеттина, цо адам дуьхьал даьккхина, юха шайн гӀуллакх кӀел дисна, шайн дин ца девзаш, шайн хьакъ ца девзаш, шаьш махка воьссина волу таг ларво везаш ма ву, гӀиллакх долчу, оьздангалла долчу паччахьо шен махка веана таг ларвеш церан сийлалла хилла иза. ТӀаккха цо зулам дагӀиттина, цо шаьш хьийзорна кхерара шаьш, цундела и тоьлла чӀогӀа даккхий де дира шаьш, Дала мостагӀа хӀаллаквира. Иштта оцу Хьабаши махкахь долу гӀуллакх чӀагӀделира, тхо хаза а Ӏийра, дика а Ӏийра оцу махкахь, хазачу хьошаллица хьашал деш оцу паччахьо, юханехьа тхо цӀа дерззалца оцу махка оха яьккхина хан чӀогӀа хаза яьккхира аьлла, оцунах иштта дийцинарх оцу пайхамаран хӀусамнанас Умму Саламас, радияллаху Ӏанха. Оцу вешан дийцарехь вай элира, ша паччахь воьдучу хенахь, я кхаъ эцна вахана а вац, Дала шегара кхаъ эцна, Дала шегара взятка эцна хӀоттийна вац ша, нахегара и хьаэца аьлла. Я Дала шен нах муьтӀахь а ца бина, со оцу нахана муьтӀахь хилийта. Наха бух бохург лело. Дала ша бохург дан хӀоттийна паччахь ву ша аьлла, иштта хьахийра. Цу хьокъехь и паччахь цуьнгара и хьадаьккхина хилла, цундела аьлла ду цо иштта. Юха Дала догӀа дерзийна хилла оцу хьабашична и паччахь валийта. И муха хилла аьлча, оцо аьлла долчу дашан хьокъехь, оцу Умму Саламас хаттар дина, оцунах лаьцна хӀумма дуьйцуш хезийрий шуна, и хӀунда элира цо аьлча, Ӏайшас дийцина ду, оцу Наджашичун да паччахь хилла. Доьзал ца хилла цуьнан и Наджаши бен. Кхин кӀант, бер ца хилла цуьнан. Оцу Наджашичун деваша хилла. Цуьнан да хилла, деваша хилла. А оцу девешин 12 кӀант хилла. Цундела оцу Хьабаши махка паччахьан цӀийнан охӀла хилла уьш, династия элира цунах. ТӀаккха иштта оцу юкъахь цара хьабашичо хӀун аьлла аьлча, оцу Наджашичун да вай вийчахь, и цуьнан цхьаъ бен кӀант вацара, вай и вийча, цуьнан ваша дӀахӀоттийча, и вевина. Цуьнан шорта бераш дара, и паччахьалкх чӀагӀъялар бен хӀума хир дацара, вай тӀаьхье йовр яцара. А цуьнан цхьа кӀант бен вац, вай довр ду. Цундела хьабаши цӀа хьабаши махкахь долу паччахьалкх, паччахьалла заман яхалла дӀадуьсур ду, цундела вай и Наджаши да вен веза аьлла. Оцу хӀора вай пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, тӀебиссина болу Наджаши да ву цара вуьш иза, иштта тӀе а бисале, и жима волчу хенахь. Иштта и Аби Наджаши, Наджаши да вен вийна, цул тӀаьхьа цуьнан ваша дӀа а хӀоттийна, иштта цхьана заман чохь Ӏийна уьш. Цул тӀаьхьа Наджаши шен девешица кхуьуш хилла вукхара да вийна. Хьекъал долуш стаг хилла, амма оцу девешина чӀогӀа дукха везаш, цунна тӀе Ӏаткъам беш хилла-кх цо, иза пачхьалкхехь долчу гӀуллакхашна. Цо аьллачуьнга ладугӀуш, цундела хьабашичун юха и хаа а хиъна, оцу хьабашаш олу-кх цо, эфиоперчу наха хӀун аьлла: вайна хӀинца вай ма-дуьццара дӀадоьдуш дац царна гӀуллакх. ХӀара жима стаг, вай цуьнан да вийнехь, хӀара Наджаши кхуьуш ву. Цуьнан кара дахарна кхоьру вай и паччахьалла, тӀаккха цуьнан тӀаьхье яц. Цундела вай хӀун дан деза хьуна аьлча, вай цуьнан да ма вер, и вен веза вай аьлла, цуьнан деваша волчу паччахь волчу тӀе а бахана цара аьлла: я хӀара кӀант ахь вен веза, я хӀокху махкара араваккха веза ахь, и хьайн вешин кӀант аьлла. Тхо кхоьруш ду хӀинца аьлла. ХӀунда аьлча оха цуьнан да вийна, хӀинца ахь вахьа а ваьхьа цуьнан даше хьо ладоьгӀуш ву. Юха и паччахь водахь, цо тхоьгара чӀир оьцур ю. Вукхо аьлла: дакъаза довла шу делахь аьлла. Цуьнан да селхана вевина, тахана соьга и вен боху аша аьлла. Ас и вуьйр вац, хӀокху махкара араваккхар ву аьлла, и цунах и хьалаьцна, и вохкавигна цара. Вохка а вигна, 600 шайнахь и вохка а воьхкина, кеман чу а кхоьссина, новкъах кечвина, иштта и болх болуш суьйре тӀе еана. Цул тӀаьхьа стигалара гуьйренан марха а еана, догӀа туха долийна. ДогӀа тоьхчахь, и цуьнан деваша догӀан кӀел ваьлла-кх шена тӀе, и жима догӀанах ирс эца воллу ша самукъанена. Стигалара телах хеш а кхетта, и велла. ТӀаккха и веллачохь хьабаш охӀлу, цул тӀаьхьа и эфиопера нах кхерабелла. Цара хӀун дина, тӀаккха цуьнан доьзалшна тӀаьхьаваьлла уьш, шух цхьаъ паччахь ван веза сиха. Вовшашка барт бина-кх цара. Нагахь санна хӀара мохк хьалабала а лаьа, хьалхабала а лаьа, хӀокху махках мохк хила а лаахь, оцу пачхьалкх тӀаьхье яца лаахь, вай я ваьш тахана Ӏуьйранна воьхкина волуш волу вешан жима кӀант цӀа вало веза, нагахь санна вайна хӀара пачхьалкх йоха ца лаахь аьлла, цул тӀаьхьа и мичахь хьаьвзина, шаьш воьхкинчу стагера и озийна хьа а ваьккхина, иза а вахьуш, цӀа а баьхкина, паччахьна тӀе вахьа а хиъна, цуьнан коьрта таж а диллина, сиха и хӀума дина. Цул тӀаьхьа и эцна волу Сойдигара веана, цо аьлла: я ас шайна делла даьхни хьалур ду аша, я сан лай хьало, аша соьгара суна воьхкина лай хьаваьккхина аша аьлча, цара дӀавала хӀокхара, лур дац шаьш аьлла, эккхаваьлча, хӀан-хӀа, ша цунна тӀекхочур ву делахь, ша цунна тӀе а кхаьчна, цунна къамел дийр ду аьлча, делахь хьайна ма тов цунна тӀе гӀо аьлла, цара паргӀатвитина иза. Иштта цунна тӀе а веана, цо аьлла: хӀай паччахь, ас Ӏуьйранна, и ма ву цо вуьйцург, цуьнан цӀерца а ца олуш, Ӏуьйранна цхьа лай эцнера ас сайна базарахь, 600 шай делла. Соьга и хьа а велла, со дӀавахара, шайн шайнаш цара хьаийцира. Юха сайн лайнций со дӀаваха ваьлчахь, суна тӀаьхьа а баьхкина, и соьгара хьа а ваьккхина, сан ахча юха хьа ца ло цара, аьлча, Наджашичо омра дина катоххе, я цуьнан ахча дӀалур ду аша, я ас хӀара сайн куьг цуьнан куьйга а дина, со цуьнца дӀагӀур ву аьлча, цара хаза цуьнан даьхни духу а дерзийна, иштта паччахь валийна, цундела аьлла хилла-кх цо: Дала соьгара паччахьалкх дӀадаьккхинчу хенахь, взятка а ца оьцуш, кхаъ а ца оьцуш, со вала а вина, сайн гӀант тӀе охьахаийра, цундела и пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, оцу цуьнан къомо хьабоьхуш болу, цара деанчу совгӀатех ӀегӀа а велла, ас оцу взятка а эцна, кхаъ а эцна хуьйцур бац аьлла. Иштта цул тӀаьхьа оцу Наджашичун дуьхьал юха а гӀевттина иза, хӀунда аьлча цо иман диллина хилла оцу пайхамара асхьабаша дуьйцуш долу къамел а, цара деана долу дин а, цара олуш долу хӀума а ша дерриге Делера бен хила йиш йоций, цу Делан муӀжизатций, пайхамарера цхьа муӀжизат хилчий бен хила йиш йоций хууш, цара динчу къамело и дин тӀе а верзийна, цара аьлла тӀаккха: «Хьо тхан динах дӀаваьлла хьо», аьлла, цунна дуьхьал бевлла уьш. ТӀаккха Джаъфар, цуьнан пайхамаран асхьабаш цигахь хилла бу, цӀа бахказа хилла, шолгӀа уьш дуьхьал гӀевттинчу хенахь. Цул тӀаьхьа оцу Джаъфаре цо хӀун аьлла хабар дахьийтина, ша кеманаш кечдийр ду шуна хин кеманаш, нагахь санна со оьший, эцу чохь Ӏийр ду шу. Со вохахь, со эшахь, шайн кеманашций шайна ма-тов хӀорда чу гӀуллу дӀагӀур ду шу. Со толахь, шаьш ма-дарра эцу чохь Ӏийр ду шу, аьлла, цул тӀаьхьа кехат яздина цо. Оцу кехат тӀе цо хӀун яздина? أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن عيسى مريم عبده، ابن مريم عبده ورسوله وروحه وكلمته ألقاها إلى مريم аьлла йоза яздина цо. Ас тоьшалла до шен бакъонца лолар дан хьакъ волуш АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад цуьнан лай, цуьнан геланча хиларца, Ӏийса пайхамар Делан лай, Делан элча, цуьнан са Дала Марьяме тесна Делан дош хиларца, аьлла, цул тӀаьхьа шен аьтту агӀор белшана оби кӀел диллина цо иза. Цул тӀаьхьа оцу хьабашашна дуьхьал шен эскарций дуьхьал хӀоьттина иза, тӀаккха уьш дуьхьал хӀиттина цунна. Цо мохь тоьхна: «يا معشر الحبشة», шен къоме къамел дина цо. Со вац паччахь хила шул хьакъ верг аьлла. Дера ву аьлла. ТӀаккха сан шайна юкъахь сан лелар, сан гӀиллакх муха хийтира шуна аьлчи, хьо санна лела а хууш, хьан санна оьздангалла а еш дика гӀиллакх долуш стаг вайна вац тхуна аьлла цара. Хьан санна. ТӀаккха делахь тхуна хьо ца веза, тхан дин дитина ахь, динах къаьстина хьо. Ӏийса лай ву бохуш дов деш ву хьо аьлла цо. ТӀаккха цо аьлла: «Аша хӀун боху Ӏийсан хьокъехь?» «Оха и Делан кӀант ву боху, ахь Делан лай ву боху», аьлла цуьнан къомо. ТӀаккха Наджашис шен кехатах лахӀилдина цо. ШариӀатехь хьуна тӀе кхерам хӀоьттичахь, оцу кхераман кӀелхьарвала бусалба нахана пайде хир долу, хьайна пайде хир долуш, динна пайде хир долуш долу хӀума харжа дезаш ву хьо. И цо чӀогӀа говза дина иза. Цо шен и кехата цхьана хӀуманна диллина хилла цо иза. Цара лай ву боху ахь, оха Делан кӀант ву боху. ТӀаккха вай барт цхьаъ бац аьлла, хьо динах вахна хьо, аса пайхамаран асхьабаш хьа а баьхкина, оцу вай махка биссинчу наха вогӀийна хьо аьлла. Цо оцу кехат тӀе шена нийса пуьчаш ботта мегаш дац, шен дешнашций харцдерг дийца мегаш дац. Прямой эр ду-кх оьрсийн маттахь. Но косвенно, лаьтташ, тӀе ца кхиийта, кхечу новкъа ала, кӀелхьарвала мегаш ду. Цундела цо хӀун дина? Цо шен белш тӀе юха куьг диллина. Ахь хӀун боху аьлча? Ас дера боху аьлла, ас шен белш тӀе шен кехат долуш тӀе куьг диллина, аса Марьям кӀанта Ӏийса Марьям кӀант ву боху аьлла цо. А дисинарг оцу кехат тӀехь дош ду. Ша и бакъ ву, и Делан лай ву, Делан элча ву, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча ву, Дела бакъ веш ву ша бохуш, иза йозанна диллина кехат куьг хилла цо. Ша кхидӀа дерг цо бохург хилла, цо сов ца ваьлла дешнашкахь, диснарг хӀара а ду-кх шуна бохург ду боху иза. ХӀунда аьлча паччахь ву, адам дуьхьал даьлла вогӀу йиш яц цуьнан. ТӀаккха реза хилла уьш, хӀа, Марьям кӀант ахь Ӏийса ву бахахь ма, цо вина ву иза, цо цуьнгахула дуьне тӀе ваьлла боху маьӀна ду иза, аьлла, уьш дӀабахана, и къамел Делан элчане кхаьчча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и хӀума дина цо аьлла, цо иман диллина хиъчахь, цул тӀаьхьа и велла аьлла хабар деанчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле гечдар дехна, цунна докъа ламаз дина, и бусалба ца хилча дан йиш яц иза, и бусалба дин чу веана дела. Бухари, Сахьихьул Бухари чохь кхечу хьадисийн хьадисаш ду, и велар хабар пайхамаре кхача, цо цунна докъа ламаз дайтар цу хьокъехь дуьйцуш. Иштта и болх лелла, Дала дика дина стаг иза хилла, иштта вай пайхамар асхьабаша кӀелхьарбевлла, Делан къинхетам хилла, иштта дуьххьарлера хӀижрат, дуьххьара уьш махках а бевлла, и динна шайн догӀмаш а, шайн доьзалш а эцна кӀелхьарбовла, шайн дин кӀелхьардаккха илар дан дӀабахана хилла уьш Делан бакъонций цигахь, Дала паргӀато йина царна новкъарло ян гӀерташ болчу масийттаза бала, кхуза диоза иштта и бала тӀехӀоьттича, Дала оцунах кӀелхьарбохуш, иштта и болх лелла. Асвад, Дела реза хуьлда хьуна, тахана кху студи варна ахь Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарх лаьцна иштта хаза говза чулацаме къамел дарна. Дала мукъалахь тӀейогӀучу передачашкахь кхин дӀадуьйцур ду-кх вайша. Махкахой, цу тӀехь тхан таханлерчу передачин лерина йолу хан чекхъели, цу тӀехь оха шуьца Ӏадика йо. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.